Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ытык ыһыах ыһылынна. Ураһалаах алааһыгар ыраахтан чугастан ыалдьыттар, бары нэһилиэктэр тоҕуорустулар. Быйыл төрүт бырааһынньык үс бүк суолталанан киэҥ хабааннаах буолла. Биир дойдулаахтар Улуу Кыайыы сэттион, улуус төрүттэммитэ 15 итиэннэ Манчаары баһылар төрөөбүтэ 210 сылларын бэлиэтээтилэр. Улуустааҕы устар бөлөхпүт репортаһа. Ытык-мааны Ураһалаах алааһыгар Кыайыы ыһыаҕа күндү ыҥырыылаах ыалдьыттары көрүстэ. Сэрии кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ чиэстэннилэр. Сиэр-туом түһүлгэтигэр алгыс түһэрэн саха үгэһинэн үрдүк айыыларга сүгүрүйдүлэр, аал уоту күндүлээтилэр. Улуус тэрилтэлэрэ, нэһилиэктэрэ көхтөөхтүк кыттан ураһаларга түһүлгэ тэринэн ыһыах суолтатын үрдэтэллэр. Киин трибунаҕа ытык дьону чэйстээһин бары таһымнарынан наҕараадалааһын ыытылынна. Ол кэннэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун историятыгар олоҕурар сир ийэ алгыһынан театрализованнай дьүһүйүү көрдөрүлүннэ. Бу күн сахалыы спорт көрүҥнэригэр күрэстэр, ону тэҥэ үгэскэ кубулуйбут фольклор, оһуокай конкурстара, дьиэ кэргэнинэн саха таҥаһын көрүү, Эстрада сулустарын кэнсиэрдэрэ үгүс көрөөччүнү түмтэ. Мэҥэ Хаҥалас киэн туттар киһитэ национальнай геройбут Манчаары Баһылай төрөөбүтэ 210 сылыгар анаан Манчаары бар дьон номоҕор диэн ааттаммыт араатардар күрэстэрэ ыытылынна. Уопсайа биэс кыттааччы Манчаары Баһылай олоҕун туһунан кэпсээтилэр итиэннэ биирдии бэйэлэрэ ыйытыктарга хоруйдаатылар. 210 сыл тухары бу норуот умнубакка илдьэ кэлбит герой быһыытынан туппут киһитэ чахчы герой буолар. Атын эбитэ буолта буоллар бэрдэ була сүүсчэкэ сылынан умнан кэбиһиэттэр. Манна саамай эдэр кыттааччы оҕо эрдэҕиттэн художественнай ааҕыынан уонна театрынан үлүһүйэр Федор Белолюбскай бастыыры ситистэ. Манчаары туһунан онтон бэйэтин туһунан кэпсээтэххэ, кини киһи быһыытынан мин саныахпар сүрдээх эйэҕэс майгылаах. Кини киһи быһыытынан киһи киһитэ диэххэ сөп. Дьоҥҥо чиэһинэй, көнө сыһыаннаах, албынныыры сөбүлээбэт дии саныыбын. Ытык ыһыах түмүктүүр тэрээһининэн Хара ипподромугар ат сүүрдүүтэ буолла. Манна уопсайа 29 ат сэттэ сүүрдүүгэ күөн көрүстэ. Улуус нэһилиэктэриттэн итиэннэ Амма улууһуттан чулуу аттар сүүрэн, ордук 4800 миэтэрэҕэ сүүрдүү үгүс киһини үөртэ. Бу маннык сүүрүүлэргэ оттон биһиги сылгыһыттарбыт сылы быһа үлэлээбиттэрин көрдөрөр, кинилэр бэйэлэрин ситиһиилэринэн, бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөр, күөн көрсөр бу сайыҥҥы саамай биир улахан түһүлгэлэрэ буолар диэн сыаналыыбын. Бу курдук үгүс бэлиэлээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун ытык ыһыаҕа киэҥ тэрээһиннээхтик буолан ааста. Гульнара Лукманова, Екатерина Ефремова, Зоя Герасимова, Максим Никитин, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.